Ripengrang, rimchaksotaia. Dakemina ian 2017-ni MBOSE question paper number 16-gipa, number 16-gipa question ong·enga. In the adjoining figure, O is the center of the circle and CP is the tangent to the circle at P. Find OC if OP equals to 8 centimeter and the tangent PC equals to 15 centimeter. Da·ode iano noksao nikna gita man·enga mo, figure-o. O-ra center of the circle na, dakemina ia CP-ra maina tangent to the circle na, iara tangent to the circle at P. Ia P-ra point of contact mo. Dakemina find OC, ia OC side-ko am·na gita aganenga, question mark. If OP equals to 8 centimeter, OP-ra betana 8 centimeter na, and the tangent PC equals 15. Dakemina PC side-ni ra·ode 15 centimeter na. Da·ode OP 8 ong·ode, PC 15 ong·ode, indide ia OC side-ara baitana, iako am·na gita aganenga. Iako am·na gita skang tangent mai mingachim, tangent-ara maichim, maiko tangent mingachim, on·tisa ino talatchrangna. Ma·siengnaba donga, indiba ma·sioba lamala. Ia circle ine chanchibo. Da·ode the center of the circle ine chanchibo. Ia center of the circle-ko O ine biming ra·na. Dakemina ia circle-ni a·palo ge·sa point donga ine chanchibo, iako P ine chanchibo. Aro ia P-oni indake line sale, sale, sale circle-ko ge·sa mangmang biapo touch ka·aha. Ia ge·sa mangmang, exactly ge·sa point-o ia line-ara circle-ko touch ka·a. Ia point-ko suppose B ine chanchibo. Da·ode ia line salgipara ia circle-ko B mangmango touch ka·aia. Ia indakgipa line-kon je line-an a·paloni salbae circle-ko ge·sa mangmang point-o touch ka·achim, dakgipa line-kon tangent ine agana. Tangent ine agana ne. Da·ode ian ke line salatode iakode tangent ine aganjawa. Maina iade circle-ko ge·gni point-o touch ka·enga. Ia ge·sa aro ia ge·sa mo. Ian dakgipa line-kode secant inesa agana. SECANT, secant. Tangent ine aganode ge·sa point-osan circle-ko touch ka·enga. Da·ode ia circle-ko touch ka·gipa, ba ia line-ni circle-ko touch ka·gipa, ia point-kon point of contact ine agana. Da·ode ia point of contact ba B-oni ia center of the circle-ona line salode, ia indake line-chi join ka·a ong·ode, iara pangnan 90 degree ong·gen ia, 90 degree. 90 degree means the perpendicular mo. Da·ode ia OB line-ara pangnan ia PB baksa perpendicular ong·gen. Anga chanchie ma·sirikenga. Da·ode ia P-ko ia center of the circle baksa join ka·genchim ong·ode, iara right angle triangle-ko ong·atenga mo. Maina triangle-ni ge·sa 90 degree ong·ode, iakon right angle triangle ine agana. Da·ode right angle triangle ong·genchimode, an·ching Pythagoras theorem-ko jakkalna man·a. Iako an·ching ma·siaba mo. Da·ode ia triangle OPB, iara right angle triangle ong·a. Maina ia angle B equals to 90 degree. Da·ode right angle triangle-o ge·gni side-ni ro·aniko uigenchimode, indide uigijagipa gittamgipa side-ni ro·anikoba an·ching am·na gita man·aia. Maina Pythagoras theorem-an am·e on·aigen. Suppose ia PB-ni ro·aniko an·ching uia, aro OP-ni ro·aniko uia, indiba ia OB-ni ro·aniko uija. Ia uigijagipa side-ni ro·anikode Pythagoras theorem am·e on·aigen. Anga chanchia, angni explain ka·ako na·song ma·sirikenga. Da·ode iako noksako niboha, ia on·sogimin noksako. Da·ode figure-o, da·ode PC-ara tangent. Aro point of contact-ara ino P. Da·ode ia OP-ara ia point of contact-oni ia center of the circle-ko join ka·gimin line ong·a. Indide, da·o angni agangimin gita iano mesokgimin gita iara 90 degree jokona, iaba 90 degree ong·telna nanggen. 90 degree, iara 90 degree ong·a. Da·ode ia OPB iara right angle triangle ge·sa ong·a. Maini gimin ia P 90 degree ong·ani gimin. Da·ode 90 degree ong·ode ia triangle-na an·ching Pythagoras theorem-ko jakkalna gita man·gen. Pythagoras theorem-ko jakkalemung ia OC side-ni ro·aniko an·ching am·na gita man·gen mo. Hai an·ching am·angna solution. Da·ode ia triangle-ara right triangle ong·a. From right triangle, ia right triangle ne OPC by Pythagoras theorem ne, Pythagoras theorem-ko an·ching jakkalenga. Da·ode ia 90 degree ong·ani gimin, da·ode ia OP-de iade base ong·gnok, iade perpendicular ong·gnok, iade hypotenuse ong·gnok. Maina ia 90 degree-ni opposite side-kode an·ching hypotenuse ine aganaba mo right angle triangle-ode. Da·ode Pythagoras theorem maiko, Pythagoras theorem-ra maichim hypotenuse square equals to base square plus perpendicular square ba mo. Da·ode ino hypotenuse-ra mai ong·enga, ia OC ong·enga ba mo, OC. OC square equals to, the base-ara mai ong·enga, OP, OP square, OP square plus, de perpendicular-ara maichim ino, PC square, PC square. De implies, de OC-ni roanikoda an·ching ma·sija nibo. OC-ni roanikoda am·na nangani gimin OC square ong·aigen. OC square equals to, de OP-ni roanikoda an·ching ma·sia. Ino 8. OP square means de ino 8 square plus, de PC. PC-ni value de maichim ino 15. PC square means de 15 square. Implies OC square equals to 8 square de 8 into 8 is 64 plus 15 square means de 225. Tade ini continue-ko ichi dakatna, implies OC square equals to, tade 64 plus 25-ko plus ka·ate batengna, 225 plus 64 mo, ino plus ka·ate mesokrangna, saobarangde ma·sijawa. Ia 9 ong·gen, aro ia 8 ong·gen, aro ia de bang·genok 2 ong·gen bomo, 289. 289. That implies that OC square equals to, tade 289-ko mandake seana man·gen. Tade 17 into 17 equals to 289. Iko ma·sibo. Tade 289-ko maike seana man·genok, 17 square. Means the 17 into 17 equals to 289. Implies that OC, ini square kat ka·bijok, ini square kat ka·bijok equals to 17. Tade 17. Tade an·chingni OC-ni value-ko am·na aganaba mo. Nibo OC, find OC ningena. Tade OC-ni value-ko an·ching man·aha ia 17. 17. Maichim, mai unit-o an·chingko centimeter on·aba mo, ia centimeter ni gimin ia 17 ba centimeter ong·na gita nanggen. Iasan, mamangan dongja. Ian OC equals to 17 centimeter. Ian answer ong·aiha. Bilongen altua bomo. Iasan da·alni video de, dakemina aro gipin number-rangkoba solve ka·atkugen. Nisenggipa sakantikon mitela. Aro video-ko namdaka ong·ode like ka·pabo, share ka·pabo, aro da·alsa ia channel-ko skanggipa nichenga ong·ode, channel-koba subscribe ka·jilpabo. Mitela.